ekipaas oli muidu mul tõstetud naiste arvestus, aga ma teaks, et Anneli sõidab, aga päeva jooksul selgus, et ta ikka nii väga ei sõidnud. Anneli on sala ja ütles, et ta päev. Aga igal juhul tuli töö. Seiske palun siin natuke kõrvale ootame teised. Ära siis saame esikolme kuulu olukorra väga pild teile. Teine koht. Jällegi mehed, kes on kindla tuntud kvaliteediga. Nad on uunikute talverallilt erinevatel aastatel. Nad on viisunud siit päris oma juba koort aastat jooksul ja jälle tuntud kvaliteed. Henri Milles. Ja pruun. Ja mina tahan tänada kõiki teid, sellepärast, et te olite kõik nii muhedad ja kõik aitasite kõiki. Sest täna mina nägin kõik, keegi ei sõnud mööda ja ei öelnud, et miks sa siin traadis oled, see on nii halb. Kõik tulid ja küsisid, kas on abima ja meie tõmbasime välja, meid tõmbati välja, kõik oli väga äge. Aitäh! Enne veel, kui ma selle viimase laadikese välja annan, siis senikaua kui mind veel kuulatakse, siis ma ütlen omalt poolt ka tõmusõnad, et ilma meeskonnata ei ole seda asja võimalik teha ja siin on. Ma tänan kõiki oma kohtunike, kellel oli täna plaanitust palju raskem tööle. Ja siis ma loomulikult tänan Jüri ja Veiko, ilu. Teiletab oleks saada taas üldse. Ja väga suured tänad sellele supermaarjalise lava peal, kelle ta ei oleks seda pidusi. Ja lisaks tänan kõiki taustajõude, keda nimepidi siin ei jõua üles lugeda, aga tundub, et me vist jõudsime kogu. Saime hakkama. Selle pärast on esikoht. Karl Pänu, Audi 80. Kaks kolmandike poodiumist vallutan, nii et... Ma olen parim klubi! Ja parim klubi, no ma just jõttesin seda puhu.